Тапталлаах нэһилиэк олохтоохторун эһигини барыгытын 2021 сыл кэлэринэринэн нэһилиэк дьаһалтатын депутаттарын ааттарыттан сахалыы сайаҕас, истиҥ иһирэх тылларынан эҕэрдэлээн туран, барыгытыгар, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, Туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарарбын көҥүллээҥ. Хас биирдии ыалга барыгытыгар 2021 сылга барыта табыллыы, үөрүү-көтүү аргыстастын Барыбытыгар үптээх-харчылаах сыл буоллун, этэҥҥэ олоруоххайыҥ, ыарыыга хаптарымыаххайыҥ, куруук чөл, үтүө, дьоһун майгыннаах диэххэйиҥ. Өссө төгүл бырааһынньыгынан!